Hola chicos, bienvenidos a un nuevo vídeo de... La fruta y sus cosas, tres. Muy bien, hijo, ¿y hoy qué vamos a hacer? ¿Qué vamos a Hoy hacer? vamos a abrir todo esto. ¿Esto qué es? Una caja, ¡Anda! ¡Qué pedazo de caja! ¿Y qué más tenemos? dos estos. Dos que guaridas. tienen dibujitos ahí. ¡Anda! Y tres Skywracer. Skywracer. Bueno, venga, ¿y qué vas a abrir primero? Este. Un segundito, Rafa, no abres nada, ¿vale? ¿Qué? Chicos, mira, vamos a enseñar unas fotos, ¿vale? Que nos han enviado de los sorteos que ya hemos hecho, ¿vale? Mirad, aquí tenemos cosas que vamos a completar hoy y os enseñamos la foto de los ganadores de sorteos anteriores, ¿vale? Bueno, y entonces, Rafita, ¿qué estás abriendo? Esto. Anda, ábrela. ¿Y qué hay ahí? Ahí entran dos Super Sin. Ahí entran dos supercines. Anda, qué bien. Nuevos. A ver cuál te entrará. Vale, nos ha salido este. ¿Este cuál es? Anda, el cronómetro azul. Aquí hay este. ¿Y ahí cuál está? Y otro. Anda, y el naranja, ¿vale, chicos? El cronómetro azul y el naranja. ¿Ahora cuál vas a abrir? Este. El Skywracer. Skywracer. Muy bien. Yo creo que es un plateado. ¿Es un plateado, tú crees? Es posible. Ah, bueno, vamos a verlo ahora. ¿Cuál será? No, esa mesa de billar. Ah, la mesa de billar. El que me gusta a mí, pero a mí me gusta más el amarillo. Más. ¿Y el cuál es? ¡Oh! Este no le tienes, ¿eh? ¡Anda! ¡Toma! Mira la caja. Muy bien. Mira, ponemos aquí. Vale, aquí lo tenemos todo. Voy a ver este. Ese. Yo se le abría el último, ¿eh? ¿Qué? El último, mejor. Venga. Yo elijo este. Muy bien. A ver cuál nos viene ahí. Oye, si nos toca ahí las dos piruletas, ya tenemos todos los especiales, ¿no? Sí. Toma ya. Yo creo que es una pirueta azul. ¿Tú crees? Sí. Vamos a Pero verlo. aquí viene la vela porque es el mismo color. A ver, a ver, a ver, a ver, a ver. ¿Cuál Es será? de villano, pues aquí sale un villano. ¿Cuál es? La pirueta azul. ¡Toma! La pero es piruleta villana. azul. Yo creo que es- Ah, ¿quién le ha mordido la piruleta? A ver, dale un mordisco. Ah, es naranja, pero si había verde aquí. A ver. Pero si había verde aquí. Bueno, pues esos que se han equivocado, ¿no? ¿O qué será? Sí, en el dibujo. Vale, ¿lo ponemos aquí también? Toma ya. Bien, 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 bien. ¿Y ahora qué vas a abrir? ¿Otro Skywracer? Esto es que- Anda. ¡Qué fuerza tienes! Tengo miedo. Vamos. ¿Te ayuda, papá? No. Pero bueno, si no tienes fuerza, Rafita. Ah, ¿Quieres que te ayude, papá? ya está. Sí, señor. No está. Toma ya, ahora sí, esa fuerza del... Oye, ¿cómo es el saludo del karate? ¡Bus! ¡Bus! ¡Toma ya! Eso es lo que te da la fuerza a ti, el karate, ¿a que sí? Sí. Oye, ¿y qué cinturón eres tú en el karate? Blanco y amarillo. Muy bien. ¿Ese cuál es? ¡La sandwichuela! ¡Enda! ¿A quién le gusta a mí? Este te gusta a ti. ¿Y el coche cuál es? ¿Qué? ¿El camión cuál es? ¡Anda! Ese tampoco le tenemos, ¿no? Ese que hace así. ¡Anda, que se lo come, que se lo come! ¡Ah! ¡Ah, que se lo come, que se lo come! Bueno, y entonces, ¿abrimos el último Skywracer? Sí. Este. El último. El último Skywracer. ¡Hola! ¡Anda! ¿Cuál es? ¡Ah, berenjena! ¡Ah, la berenjena! No, berenjena que no. ¡Mira, mira, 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 mira! ¡Pum! A ver, dame la berenjena. Está abierta. Muy bien. Esta es la berenjena, chicos. Y anda, este como hacía, este hacía así, ¿no? Bueno, entonces vamos a hacer una cosa, Rafa, antes de abrir ese, ¿vale? Vale. Primero coge los tres camiones que nos han tocado y los colocamos con sus parejas, que las tenemos aquí arriba, mira. Aquí, Rafa. ¿Dónde? Mira, ¿no ves? Colócalos aquí. Vale. Espérate, no, déjalos aquí estos, Rafa, Rafa, déjalos donde estaban, hijo. ¿Con cuál va? Va con este. Muy bien, pues lo ponemos aquí. Este. Este va con este, pues le ponemos. Con este yo. Ahí, eso es. Papá le pone. Está aquí.
Y este aquí. Ya tenemos los 8. Y las guaridas, hijo, ponlas con la otra también. Cógelas. Toma ya. Y las ponemos ahí detrás. ¿Las pone papá? No. Muy bien, Rafita. Una. Y 2. Vale, chicos, ya tenemos las 3 guaridas y los 8 Skid Rower. Y entonces, ¿ahora qué vas a hacer? Vamos a ver qué es eso. Venga. Espera, mira, por aquí. Te ayuda papá, hijo. Ya está. ¡Hola! Por ahí. Tira ahí tú. Tira. ¿Puedes? Toma ya. Eso que... A ver, despacito, hijo, que no se nos caiga nada, ¿eh? Vale. No es posible. Anda, ¿ese qué es? Enséñamelos. ¿Este cuál es? No, no. Anda, una playera morada. Yo no sé cuál es. ¿Y el otro cuál es? No sé. ¿No sabes? Joder, no sé. Ahí ven. ¡Ya está! ¿Ese cuál es? Un casco. Un casco, vale. Mira, aquí tienes un coche. Un cochito. ¡Ay, un minicoche, mira! ¡Un minicoche! Este es el tirador. Muy bien, y la casa grande. Anda, qué pedazo de casa, ¿eh? No puedo, mira. ¡Ah! Espera, que está aquí cerrado, hijo, creo. Sí, mira, hay aquí una cosita. Una goma, agárrala, tú. Que yo quito la goma. Agarra la casa por arriba. La casa, hijo, yo la goma. Bien. Y entonces ahora... ¡Hola! ¿Qué ha pasado? ¿Sabes todo esto? ¡Anda! Ay, es una cárcel. Ah, es una cárcel. Es una cárcel y aquí hay... ¿Y sabes dónde tengo que dar? Aquí. Que se ha quitado esto. Espera, hijo. Ponlo aquí. ¿Y sabes dónde tengo que dar? ¿A dónde? Ah, y Mira. se mete, ¿no? Ah, con esto, ¿no? Con el tirador. Es verdad. Hay que ponerlo aquí, ¿no? Haces así. Y a ver, vamos a probarlo. Espérate, ponlo No, aquí. no, este. Venga, pues ponle. Ponle en el coche primero. No, así no, Rafa. Pon el muñequito en el coche. Ahí es. Y ahora le pones en la cuesta al revés, al revés. Joder. Hijo, es que no la has apretado. Aquí, mira, le pones así. Espérate, ¿eh? Espérate. A ver. Cuando yo te diga... Rafa, tienes que hacer así para atrás, ¿vale? De arriba, cuando yo te diga. ¡Ya! ¡Uy, va! ¡Casi lo metes! Bueno, entonces, ¿qué hacemos? Nos quedamos jugando un ratito, ¿no? Sí. Bueno, ¿y qué hacemos? ¿Nos despedimos? Sí. Bueno, chicos, ¿y qué hay que hacer si os ha gustado el vídeo? Dale like. Muy bien. Suscribiros. Muy bien. Para ti. Muy bien. Bueno, chicos, nos vamos. Nos quedamos jugando. Adiós. Oye, Rafa, una pregunta. ¿Qué? ¿Tú de qué equipo eres? A ti. ¡Toma! ¡Hasta luego!